Nak buat doa selamat untuk pergi Makkah ni hidup umrah. Lepas hari tu jauh. Doa selamat. Boleh. Tengok saya ni tu berjamai lepas ni. Orang buat di sini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Muka surat 215. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nasi walakinna aktsarahum la yashkurun. Sesungguhnya Tuhan kamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benar-benar mempunyai kurniaan yang besar yang diberikannya kepada manusia, tetapi kebanyakan mereka tidak mensyukurinya. Kurniaan yang besar secara khususnya dalam ayat ini merujuk kepada penangguhan Allah Subhanahu wa taala dari menimpakan hukuman ke atas manusia di dunia, sekalipun mereka melakukan kekufuran dan juga maksiat. Ini bersambungan kepada ayat yang sebelum ini, di mana dalam ayat sebelum ayat ini, orang-orang musyrikin mereka mencabar Nabi Muhammad SAW agar segera menurunkan azab ke atas mereka di atas kekufuran mereka. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Dalam ayat 71. Ayat yang kita baca ni 73. Ayat 71, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dan mereka berkata, yakni orang-orang musyrikin berkata, mata hadzal wa'du, bila janji tersebut wahai Muhammad, in kuntum shadiqin, bila akan berlakunya janji tersebut, in kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang benar, yakni orang beriman, kamu selalu menyebutkan kiamat akan berlaku, orang yang kufur kepada Allah akan disiksa oleh Allah. Bila akan berlaku, in kuntum shadiqin, jika dakwaan kamu itu adalah betul. Qul, katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, jawab kepada mereka, asa ayakuna radifa lakum ba'dul ladzi yasta'jil. Ya, barangkali hampir bagi kamu sebahagian daripada kamu apa yang kamu minta disegerakan itu. Maka Allah Ta'ala sambung, bukan Allah Ta'ala tidak boleh untuk menurunkan segera pembalasan ke atas kamu, tetapi Tuhan kamu Muhammad adalah Tuhan yang mempunyai kurniaan yang besar kepada manusia. Di antaranya adalah Dia memberi tangguhan kepada mereka, mudah-mudahan mereka beriman sebelum terlambat. Namun demikian, aksaruhum walakin aksaruhum la yashkur. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak bersyukur, tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa hum yu'linun wa ma hum yu'linun. Dan sesungguhnya Tuhanmu benar-benar mengetahui apa yang tersembunyi dalam dada manusia, dalam dada mereka, dada manusia. Wa ma yu'linun, dan apa yang mereka nyatakan.
Jadi Allah Ta'ala tahu, dan di akhirat nanti Allah Ta'ala akan buka kembali. Tidak ada yang tersembunyi, dan segala-galanya dicatat oleh Allah. Maka Allah sambung di ayat berikutnya, wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard illa fi kitabin mubin. Tiada sesuatu pun yang gaib, yang tersembunyi di langit dan juga di bumi, melainkan semuanya terdapat dalam kitab yang nyata, iaitu Lauhul Mahfuz. Jadi tidak ada yang tersembunyi, semua dicatat oleh Allah. Dan di akhirat nanti tidak cukup dengan buku yang sudah tertulis segala takdir, segala kejadian yang berlaku, ditambah pula dengan catatan khusus bagi malaikat, catatan khusus bagi manusia. Ini ada pula kiraman katibin, malaikat yang mencatat. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak manusia melafazkan sebarang ucapan, melainkan di sisinya ada malaikat yang bersiap menunggu untuk menulis. Jadi tuan-tuan sekalian, ya Allah Ta'ala ini sama ada yang kita sembunyikan. Jadi sebab itu bila kita melakukan amalan dalam sembahyang sebagai contohnya, ada rukun qauli, ada rukun qalbi, ada rukun fi'li, ada rukun yang berkait dengan hati. Itu tidak ada siapa pun tahu, tapi Allah Ta'ala mengetahui. Dan ada yang berkait dengan rukun ucapan, ada yang berkait dengan rukun perbuatan, dan semuanya akan dihisab oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau kita beramal tidak ikhlas, maka di akhirat nanti tuan-tuan sekalian, ucapan sajalah yang ada, dan kemudian perbuatan ada, tapi keikhlasan tidak ada. Semuanya akan terdedah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ayat-ayat sebegini cukup banyak dalam Quran, cukup banyak. Allah Ta'ala menekankan bahwasanya Dia mengetahui, termasuk apa yang kita sembunyikan, yang tersembunyi dalam dada manusia. Di sini Allah Ta'ala sebut, wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum. Tukinnu ini tudmir. Allah mengetahui apa yang disembunyikan hati mereka. Yang dalam ayat lain Allah Ta'ala menyebutkan wa huwa alimun bidzatis sudur, dan Dia Maha mengetahui tentang apa yang ada dalam dada. Dia Maha mengetahui bidzatis sudur, apa yang dimiliki oleh dada-dada manusia, akidahnya, niatnya, keikhlasan dan sebagainya. Kemudian dalam ayat berikutnya, inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmih. Sesungguhnya Tuhanmu yaqdi bainahum bihukmih wa huwal azizul hakim wa huwal azizul alim. Sesungguhnya Tuhanmu akan menyelesaikan perkara yang antara mereka dengan keputusannya. Inna rabbaka yaqdi, memutuskan. Di akhirat nanti, pada hari kiamat, Allah akan memutuskan bainahum, di antara manusia, bihukmihi, dengan keputusannya. Jadi segala yang berlaku, perselisihan yang berlaku di alam ini, di sini akan dibuka kembali di akhirat. Jadi sebab itu kita jangan hanya mentingkan di sini, karena di sini ni tak ada apa pun tentang sekalian. Di akhirat nanti, bagaimana tak kalau Allah Ta'ala memutuskan. Jadi nak kira di dunia ni tuan-tuan sekalian, yang benar menjadi salah, yang salah boleh jadi benar. Itu di dunia. Jadi sebab itu kita tak pentingkan di dunia, karena di akhirat nanti kita akan berdepan dengan hakim yang sebenar-benarnya. Allah yang akan memutuskan. Di dunia belum ada syurga dan belum ada neraka. Paling menderita, paling sakit, penghujungnya mati. Sebab itu Allah Ta'ala jadikan begitu. Seronok pun hujungnya tak seronok. Bila tuan-tuan makan banyak sangat, darah tinggi. Makan manis banyak sangat, kencing manis. Begitulah dunia. Sakit dunia, tuan-tuan sekalian, penghujungnya penamat, mati. Tapi di akhirat, bila Allah Ta'ala putuskan kita dengan syurga, nikmat yang tidak akan habis,
Dan paling kemuncaknya kita dapat melihat Allah Ta'ala. Dan di akhirat kalau Allah Ta'ala masuk ke neraka, la yamutu fiha wa la yahya. Tidak mereka mati dalam neraka itu dan tidak mereka hidup. Yang mati tak mati, tapi hidup tak seperti hidup. Hidup menderita. Orang kata baik tak payah hidup. Kalau baik, kalau hidup macam tu baik tak payah hidup. Tapi begitulah kehidupan dalam neraka. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita kena mentingkan keputusan tak kala kita menghadap Allah Ta'ala nanti. Dan dua lah tuan-tuan sekalian, dua perkara lah yang Allah Ta'ala ulang dalam Quran, dan perinciannya cukup banyak, tapi dua perkara kesimpulan. Yang pertama iman, dan yang keduanya amal saleh. Dan dia maha perkasa, tak dapat ditewaskan. Apa yang dia putuskan, tak ada siapa boleh bangkang. Al-Alim maha mengetahui, dan dia tahu mana betul, mana salah. Fatawakkal Allah, innaka alal haqqil mubin. Oleh sebab itu, wahai Muhammad, bertawakallah kepada Allah. Bertawakallah kepada Allah, innaka alal haqqil mubin. Sesungguhnya kamu berada di atas kebenaran yang nyata. Jadi sampaikan dakwah. Walaupun orang tolak, ada orang menerima, ada orang yang akan menolak, maka jangan kamu kisahkan, kerana di dunia ini bukan hari keputusan. Sebaliknya di akhirat Allah Ta'ala yang akan putuskan. Dan jika sekiranya kamu berada di pihak yang benar, dan sememangnya kamu berada di atas kebenaran yang nyata, maka serahkan keputusannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai surah 6, masuk kita pula dalam surah Al-Qasas. Ayat-ayat jawahir dalam surah Al-Qasas, iaitu ayat-ayat mengenal Allah. Dan nanti kita akan jumpa pula ayat-ayat durar selepas muka surat 884. Sikit lagi, dah berapa? Sikit-sikit pun 2-3 bulan juga. Baru nak boleh jumpa pula ayat durar, ayat mutiara, iaitu ayat yang membimbing kita menuju jalan Allah, menuju Allah. Ini baru nak kenal Allah Ta'ala. Nanti jumpa ayat Imam Ghazali akan bawa pula, dan jalan lurus dan terang menuju Allah. Cuma dalam kitab kita ini dia terjemah berkali. Sepatutnya ayat jawahir itu diterjemah dengan permata, ayat durar itu mutiara. Tapi dalam kitab ini ayat durar itu diterjemah dengan permata. Jadi Imam Al-Ghazali istilah lah untuk supaya kita ingat. Sebab dia mengajar kita di awal kitab ini, dia mengajar kita bila kamu melihat benda-benda yang berharga di dunia ini, maka kaitkan dengan agama. Kaitkan dengan agama. Tengok permata, mana permata ini benda yang paling bernilai di alam ini, di atas muka dunia ini. Maka itu kaitkan dengan Allah Ta'ala. Macam Allah Ta'ala Rasulullah sebut, di akhirat nanti setiap kita ni akan dikurniakan dengan 2 syurga. Dalam syurga itu ada 2 syurga. Dalam surah Ar-Rahman, liman khafa maqama rabbih jannatan. Bagi orang yang takut akan saat dia berdiri di hadapan Allah, dia akan dikurniakan 2 syurga. Kemudian beberapa ayat selepas itu Allah Ta'ala kata wa min dunihima, dan selain 2 syurga itu ada 2 syurga lain lagi. Itu yang pertama itu untuk as-sabiqun. Mana orang yang ahli syurga ni ada dua tingkat. As-sabiqun, ashabul yamin. Jadi ashabul yamin, as-sabiqun, setiap orang dapat 2. Kemudian ada 2 syurga lagi untuk ashabul yamin, setiap orang ashabul yamin. Dan ditafsir oleh Nabi SAW, 2 syurga daripada emas dan 2 syurga daripada perak. 2 syurga daripada emas, semua barang emas, perkakas semua emas. 2 syurga daripada perak, semua barang, semua perkakas daripada perak. Jadi kita ni tak emas, perak pun cukup lah. Jadi tuan-tuan bersekalian, maknanya Imam Ghazali sebut begitu. Jadi dalam surah Al-Qasas kata Imam Al-Ghazali ada 7 ayat. Surah Al-Qasas ada 7 ayat. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan Tuhanmu menciptakan ma yasha'u, apa yang dia kehendaki dengan iradahnya, wa yakhtaru, dan dia memilih
siapa yang dia kehendaki. Termasuk tuan-tuan sekalian untuk diberi wahyu, termasuk untuk diberi hidayah. Cuma tuan-tuan sekalian, dan termasuk untuk diberi keampunan. Maka dia yang berhak untuk memilih, kata Imam Suyuti, ma yasha'u, berdasarkan apa yang dia nak. Cuma satu tuan-tuan sekalian, dia janji dia akan kabulkan doa. Jadi yang mana satu yang kita nak daripada dia, kita minta. Dan dia janji pada kita, ud'uni astajib lakum. Kamu mintalah kepada aku, astajib lakum, aku akan astajib. Astajib makna aku akan kabulkan. Jadi masalah sekarang ni, kita tak minta. Kita tak minta sebab apa? Sebab kita tak mahu. Manusia ni kalau dia nak, dia minta. Jadi kalau dia tak minta, makna dia tak nak. Dan Allah Ta'ala janji, kalau minta, dia nak bagi. Nak apa lagi tuan-tuan sekalian? Jadi sekarang ni siapa yang kira? Allah Ta'ala kan kita? Kita. Orang Melayu kata act. Siapa act? Act tahu no? Maknanya dia apa? Maknanya sombong. Sombong. Dia seolah macam dia tak berhajat kepada Allah Ta'ala. Sebab tu dia tak minta. Kemudian, dan begitu juga istighfar tuan-tuan sekalian, dalam hadis, dalam asar daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menyebutkan, ma alhamallahu 'abdan al-istighfar wa huwa yuridu ayu'azibah. Tidak Allah mengilhamkan seseorang itu akan istighfar, melainkan itu bahawasanya Allah tidak nak menyiksa dia. Jadi bila seorang itu dia minta istighfar, ni adalah minta ampun. Istighfar. Ghafara tu mengampunkan. Al-Ghafur, Tuhan yang pengampun. Istighfara, alif sinta, makna talak, minta ampun. Itu makna doa lah. Doa agar diampunkan oleh Allah. Jadi bila Allah Ta'ala suruh kita minta, makna bila Allah Ta'ala ilhamkan kita untuk istighfara, untuk meminta keampunan dia, bermakna kata Sayyidina Ali, dia tak nak azab kita di akhirat. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, makana lahumul khiyaratu, sekali-kali tidak ada pilihan bagi mereka. Subhanallah wa ta'ala amma yusyrikun. Maha suci Allah dan maha tinggi Allah dari apa yang mereka bersekutu dengan dia. Di mana Tuhan yang manusia sembah selain Allah ini, dia tidak ada pilihan apa-apa. Dia tidak ada kuasa milih apa-apa. Allah Ta'ala saja Tuhan yang berkehendak dan juga yang berkuasa menentukan berdasarkan pilihan dia. Jadi sebab itu Allah Ta'ala kata, maha suci Allah dan maha tinggi dari apa yang mereka bersekutu dengan Allah. Dan kerana hanya dia saja yang mencipta, dan dia hanya saja yang segala-galanya tertakluk dengan iradahnya. Yang lain itu tuan-tuan sekalian tidak ada kuasa langsung. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Dan Tuhanmu mengetahui apa yang disembunyikan dalam dada mereka dan apa yang mereka nyatakan. Mana apa yang mereka dedahkan. Ini sebelum ni pun Allah Ta'ala dalam surah An-Naml pun Allah Ta'ala sebut yang sama, dan diulang lagi dalam surah Al-Qasas. Wa wallahu la ilaha illahu lahul hamdu fil ula wal akhirah walul hukmu wa ilaihi turja'un. Dan Tuhanmu mengetahui apa yang disembunyikan dalam dada mereka dan apa yang mereka nyatakan, dan dialah Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Lahul hamdu, baginya lah segala pujian di dunia, al-ula, wa fil akhirah, wal akhirah, yakni di akhirat. Jadi Allah Ta'ala sajalah yang berhak disanjung. Jadi sebab itu bila kita baca dalam suratul Fatihah, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala suruh kita ulang setiap hari, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala pujian, segala sanjungan hanya layak bagi Allah, dalam lil ikhtisas, hanya layak bagi Allah, hanya khusus bagi Allah, Tuhan yang mencipta, yang mentadbir, yang mengasuh sekalian alam.
Di sini pula Allah Ta'ala sebut baginya pujian sama ada di dunia juga di akhirat. Mana dialah yang layak dipuji sama ada di dunia dan juga di akhirat. Dan tuan-tuan sekalian, Nabi Muhammad SAW ini adalah umat dia dan umat dia adalah umat pujian. Umat yang banyak memuji Allah. Sebab itu di akhir panji-panji Nabi Muhammad di akhirat nanti pun liwa'ul hamdi, panji-panji pujian. Kita bangkit daripada kubur, tuan-tuan sekalian, kita nak cari Nabi kita Muhammad SAW, benderanya itu ialah alhamdu, panji-panji pujian. Jadi sebab itu dia ada dua nama. Nabi Muhammad SAW dia sebut, dia kata selain daripada Muhammad, aku adalah Ahmad. Jadi Muhammad itu yang banyak dipuji. Muhammad dia atas wazan isim maf'ul, iaitu seorang yang dipuji kerana banyaknya sifat-sifat yang terpuji. Sebagai insan, innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau wahai Muhammad, Allah Ta'ala sendiri yang mengesahkan benar-benar berada di atas akhlak yang agung. Sebab itu dia berhak dipuji, pujian yang layak sebagai manusia. Tapi nama Ahmad, isim tafdhil, Ahmad, iaitu yang terpuji. Yang terpuji satu makna. Ahmadu juga ialah yang paling banyak memuji. Yang paling banyak memuji. Kerana dialah insan, makhluk yang paling banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu di antara zikir yang paling baik ialah alhamdu. Alhamdulillah. Selain daripada la ilaha illallah, alhamdulillah. Para ulama khilaf, setelah la ilaha illallah mana afdal? Tahmid ke tasbih? Itu khilaf. Ada yang kata tahmid, ada yang kata tasbih. Tapi nak mengelakkan khilaf, tuan-tuan baca semua. Nak baca semua macam mana? Ada satu zikir, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Semua baca. La ilaha illallah pun ada, tasbih pun ada, tahmid pun ada. Setiap satu zikir itu dia panggil apa? Menumbuhkan pokok dalam syurga. Setiap zikir itu menumbuhkan pokok dalam syurga. Dan dialah Allah, dan katakanlah, terangkanlah kepadaku, qul ara'aytum in ja'alallahu 'alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairullahi ya'tikum bidhiya'in afala tasma'un. Katakanlah, kamu tanyakan kepada mereka, ara'aytum, terangkanlah kepadaku, yakni wahai orang-orang musyrikin yang masih degil, tidak mau beriman, kamu nyatakan kepadaku. Ataupun ara'aytum, di sini dia terjemah terangkanlah kepadaku, yakni akhbirni dalam bahasa Arab. Ara'aytum ini akhbirni, cuba kamu cerita tengok. Lebih kurang begitulah bahasa kita. Cuba cerita tengok, cuba bagi tahu tengok. Jika Allah menjadikan untukmu malam itu terus menerus sampai hari kiamat, siapakah Tuhan selain Allah yang mampu mendatangkan sinar terang kepada kamu? Sekarang ni ada siang ada malam. Itu yang menwujudkan kestabilan di bumi. Cuaca yang elok-elok saja, boleh hidup kita di bumi. Cuba bayangkan kalau Allah Ta'ala mentakdirkan bumi ini terus gelap, apa akan jadi, tuan-tuan sekalian? Dan siapa yang mampu pula untuk mengembalikan cahaya itu kalau Tuhan mentakdirkan untuk dan menetapkan bumi ini gelap sampai kiamat, malam sampai kiamat? Jadi jawapannya tidak ada, tuan-tuan sekalian. Maka apakah kamu tidak mendengar? Jadi kenapa kamu masih tidak mau mendengar kalam Allah?
Kalau dah Allah Ta'ala yang maha berkuasa dan dia mengutuskan Rasul menyampaikan kalam dia, maka mengapa kamu masih tidak mau mendengar kalam Allah dan mengambil pengajaran? Kemudian katakan lagi kepada mereka, yakni tanya lagi kepada mereka, terangkan kepadaku, jika Allah menjadikan untukmu siang itu terus menerus sampai hari kiamat, siapakah Tuhan selain Allah yang akan mendatangkan malam kepadamu yang kamu beristirahat padanya? Jadi kalau Allah Ta'ala takdirkan siang memanjang, siapa yang akan boleh mengubah? Dan sudah tentu bumi ini dia akan jadi lain, tidak seperti hari ini. Maka Allah Ta'ala tanya lagi pada mereka, maka apakah kamu tidak memperhatikan? Afala tubsirun. Kalau tadi Allah Ta'ala kata, apakah kamu tidak mau mendengar kalamullah? Kali ini pula, apakah kamu tidak memperhatikan? Kata Imam Suyuti dalam tafsirnya, apakah kamu tidak perhatikan betapa kamu telah tersilap dalam mengambil Tuhan yang lain selain daripada Allah, ataupun dalam mensyirikkan Tuhan yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, sebagaimana kita bertemu dah sebelum ini dalam surah Al-A'raf, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan bahawa orang yang nak masuk syurga ini dia kena gunakan akal, dan akal ini Allah Ta'ala selalu sebut bersama dengan hati, dan kena gunakan mata dan pendengaran. Kerana Allah Ta'ala sebut punca manusia masuk dalam neraka sebagaimana surah Al-A'raf ayat 170 berapa sekalian, 175. Ya, Allah Ta'ala menyebutkan walaqad zara'na jahannama, sungguhnya Allah menciptakan neraka jahanam itu untuk ramai daripada jin dan manusia. Laqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun. Siapa orang yang Allah Ta'ala ciptakan, manusia-manusia yang Allah Ta'ala ciptakan untuk neraka itu? Allah Ta'ala menjelaskan, iaitulah orang-orang yang mereka dikurniakan hati tapi tidak mau memahami ayat-ayat Allah dengan hati mereka, yang tidak mau berfikir. Mereka dikurniakan dengan mata tapi tidak mau melihat ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan mereka dikurniakan pendengaran tapi mereka tidak mau mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa min rahmatihi, sambung balik ayat kita, dan di antara rahmatnya, rahmat Allah, ja'ala lakumul laila wan nahara, dia menjadikan untuk kamu malam dan juga siang. Litaskunu fihi, untuk kamu berehat padanya pada malam. Walitabta'u min fadlih, dan juga untuk kamu mencari dari kurniaannya, sebahagian dari kurniaannya pada siang hari. Wala'allakum tashkurun, dan agar kamu bersyukur kepadanya. Ini rahmat Allah. Allah Ta'ala sebut di antara rahmat dia ialah dia menjadikan malam dan siang itu bersilih ganti supaya kamu dapat berehat, dan pada masa sama ada masa kamu dapat mencari rezeki, dan pada masa sama untuk kamu bersyukur kepada Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam surah Al-Furqan Allah Ta'ala sebut dengan lebih ringkas. Allah Ta'ala kata, wallazi ja'ala laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada syukura. Dan dialah Allah yang menjadikan malam dan siang itu bersilih ganti, liman arada an yadhakkara, bagi orang yang ingin mengingati Allah, aw arada syukura, atau ingin bersyukur kepada Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut ujung itu syukur. Oleh kerana itu, pada setiap hari jangan lupa bersyukur kepada Allah. Dan ibadat-ibadat yang kita lakukan itu semuanya menzahirkan syukur kita kepada Allah. Ya, syukur kepada Allah Ta'ala. Sebab itu, bila kita nak bersyukur kepada Allah Ta'ala ini, di antaranya kita kena banyak sembahyang, banyak mengerjakan salat.
sebagaimana Allah Ta'ala pesan pada Rasulullah sendiri dalam surah yang paling pendek dalam Quran, surah apa ni? Surah Al-Kautsar. Inna a'tayna kal kautsar. Sesungguhnya kami, yakni Allah, telah mengurniakan kepadamu wahai Muhammad Al-Kautsar, kurniaan yang banyak. Kurniaan yang banyak. Fasalli, maka tunaikanlah salat. Lirabbika, untuk Tuhanmu, wanhar, dan juga sembelihlah korban. Sembelihlah korban. Dan di samping tuan-tuan sekalian, untuk menzahirkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini juga, dengan kita banyak bersedekah, dengan apa ni, ala kulli hal tuan-tuan sekalian, ibadat lah. Ibadat itu sendiri adalah sebagai tanda kita bersyukur kepada Allah. Dan di antaranya lagi adalah dengan sembahyang duha. Sembahyang duha 2 rakaat saja Nabi sebut telah memenuhi tuntutan bersedekah, kerana di antara untuk menzahirkan syukur ialah dengan banyak bersedekah. Dan bersedekah Nabi sebut dalam satu hadis, ala kulli sulama min bani Adam, dan atas tiap sendi anak Adam itu menuntut sedekah, dituntut sedekah. Itu Nabi sebutlah hadis. Ala kulli sulama, atas tiap sulama ni sendi, atas tiap sendi. Dan dalam satu hadis Nabi sebut 360 sendi. Sendi manusia Nabi kata ada 360 sendi, dan ke atas tiap sendi itu sadaqatun, Allah minta sedekah. Jenuh kita tuan-tuan sekalian. Kalau satu sendi RM1, ada RM360. Tapi alhamdulillah Nabi SAW menyebutkan setiap tahlil sedekah. Setiap kali kamu sebut la ilaha illallah itu, Allah Ta'ala kira sedekah. Dah satu dah. Dan sebut lagi la ilaha illallah kedua, dah 2. Setiap tasbih sedekah, setiap tahmid sedekah. Dan memenuhi 360 sendi itu 2 rakaat sembahyang duha. Itu Nabi sebut. 2 rakaat sembahyang duha, makna kamu dah selesai dah sedekah untuk tubuh kamu pada hari tersebut. Jadi tuan-tuan sekalian, alhamdulillah bila Allah Ta'ala bagi sebuah sedikit taufik daripada kita untuk beribadat, maka mudah-mudahan tuan-tuan sekalian kita tak berhutang lagi lah di akhirat nanti. Dan yang terakhir daripada surah Al-Qasas, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illahu kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Dan janganlah kamu menyembah di samping menyembah Allah. Wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illahu, kerana tiada Tuhan melainkan Dia saja. Di sini tuan-tuan sekalian, Fatih tengok perkataan dalam bahasa Arab ni tu wala tad'u, bukan wala ta'bud, wala tad'u. Tapi dia terjemah di sini jangan kamu sembah. Jadi sebagaimana kita sedia maklum tuan-tuan sekalian, dalam bahasa kita pun ada doa. Ada doa, ada dakwah. Dan bahasa ada perkataan yang sama. Da'a yad'u. Da'a da'u. Dia sebab tu bila kita mengaji Quran ni, tuan-tuan kena maknanya kita sebut bahasa Quran ni dia kena difahami dengan bahasa Arab, baru boleh betul pemahaman tu. Jadi tuan-tuan sekalian, bila dia terjemah sini sembah, dia hanya separuh saja makna. Wala tad'u ma'allah, jangan kau menyembah di samping menyembah Allah, jangan sembah pula Tuhan yang lain, kerana Dia hanya Tuhan yang satu. Tapi bila kita tengok dalam bahasa Arab itu tad'u, dan satu lagi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut nama Dia, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dan Allah Ta'ala memiliki nama-nama yang terindah, fad'uhu biha. Kalau di situ pula kita biasa terjemah, berdoalah kepada Allah dengan nama-nama itu, bertawassul. Tapi sebenarnya di situ dengan di sini sama.
Iaitu beribadahlah kepada Allah dan berdoalah kepada Allah. Jangan beribadah kepada yang lain dan jangan berdoa kepada yang lain selain Allah, kerana mereka bukan Tuhan. Jadi sebab itu kena tambah sikit macam tu. Janganlah kamu menyembah dan juga janganlah kamu memohon kepada Tuhan yang lain selain daripada Allah, kerana semua itu bukan Tuhan. Kerana Tuhan hanyalah satu sahaja. Jadi tuan-tuan nak ingat, senang saja. Balik pada surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah kami menyembah, dan hanya kepada Engkau ya Allah kami minta pertolongan. Jadi minta tolong manusia ni sikit-sikit saja, jangan duk lebih-lebih. Kamu boleh, saya boleh tolong, tapi kena undi saya lah. Padahal dia tu buat tak betul. Naas kita tuan-tuan sekalian. Jadi kena ingat, bila kita minta terlalu bergantung pada orang lain sehingga kita sanggup melupakan syariat kerana semata-mata kerana berharapkan pertolongan orang lain, bermakna kita akan dipanggil, kita tidak bertawakal lagi kepada Allah, dan tidak bertawakal lagi kepada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, macam mana nak bertawakal kepada makhluk, nak minta kepada makhluk, padahal kata Allah, kullu syai'in halikun, segala sesuatu pasti binasa, illa wajhahu, melainkan Allah Ta'ala saja. Lahul hukmu, bagilah Allah al-hukmu, penentuan. Itu kita kena ingat sungguh-sungguh. Manusia ni tuan-tuan sekalian, dia tidak menentukan apa-apa pun. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un, baginya lah penentuan, wa ilaihi turja'un, dan hanya kepadanya lah kamu akan dikembalikan. Jadi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala ni tak berubah. Kalau dia kata kamu buat itu, kamu dapat syurga. Kamu buat ini, kamu nanti akan dihukum neraka. Itulah bila-bila pun. Tapi manusia ni tuan-tuan sekalian, dia boleh ubah. Macam berlaku hari ni lah. Dia boleh ubah. Dan sekelip mata saja. Hak baik jadi tak baik, hak betul jadi, hak tak betul jadi betul. Jadi sebab tu tuan-tuan sekalian, yang faham lah, yang tak faham. Mana kita kecewa lah bila kita ada bergantung pada manusia, kita akan kecewa. Kok mana cerita dulu lain, ini lain. Tapi kalau kita bergantung pada Allah, dulu, kini dan selama-lamanya, yang benar-benar, yang salah-salah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mana tawakal kepada Allah, bergantung kepada Allah, dan mencita-citakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya-Allah tuan-tuan sekalian, tak akan ke mana insya-Allah. Dan tidak akan ke mana. Apa yang Allah Ta'ala sebut pasti akan nampak. Kalau kita tak nampak dunia pun, kita duduk dalam kubur nanti nampak. Nampak bahasanya, alhamdulillah ya Allah ya Tuhanku, apa Engkau beri hidayah kepadaku untuk ikut jalan yang betul, dan sememangnya apa yang Kau janjikan itu semuanya benar belaka. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.